Gloria a Dios, aleluya. Cristo munanim nuqawan. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Cristo munani ñuqawan purinachita. Cristo munani ñuqawan purinachita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuyllay chinispa kamiwapi. Cristo kuyayta quykuway kuyaynallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwapi. Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuy Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiqa. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwapi. Kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwapi. Kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa paninchik Vilma pasaykamunqa himnokunawan. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchik bendecisunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, gracias Dios taytanchikman kachun kay bendición quykuwasqanmanta. Qamkunawan kuska Dios taytanchikta yupaychaykunaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo, chaynaqa kichaykuychik kay pachak 25ta. Gloria al Señor. Himnariyuykichikpi kichaykuychik pachak 25ta. Gloria al Señor. Dios taytanchikmi kaypi kachkan. Aleluya. Tukuy sunqunchikwan yupaychaykusunchik Diosninchikman. Gloria al Señor. Urqukunamanmi ñawillayta uqarisaq, chayllamanta Jehovalla hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovalla hamullasqanrayku. Chiqap Diosnillaymi. Dios, ima sumaqmi Dios Taytanchikman yupaychayki. Gloria al Señor. Chaynallataq huk himnotawan takiykusunchik. Kay sumaq alabanza Diosninchikpaq. Gloria al Señor. 118. Gloria al Señor. Gloria a Jesucristo. Llakisqa sunquyuq chimpamuq, uyariy Diospa nisqanta, huchapa ñitisqan hamukuy, yachanki paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesús, aleluya. Hatarisun wawqiy pani. Gloria a Dios. Ima sumaqmi wawqiy pani himnokunapas. Gloria a Jesús. Ñuqanchik hamunchik kay Diospa wasinman. Dios alabaq, pay adoraq. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa hinalla Diosman alabasunchik himnokunawan. Gloria a Jesús. Wawqinchik Abel kurukunawan pasaykamunankama. Gloria a Cristo. Aleluya. Qillqaykiqa Dios taytaynin. Gloria a Jesús. Aleluya. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaychapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios taytay Mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi qam quri-qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa qillqaykiqa manamá hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Kay pacha Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa wawqinchik Abel pasaykamunqa. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Dios. En primer lugar, Taytanchikman gracias qukuni wawqiy pani. Tayta Dios, huk bendicionta quykuwan kay mana mereciqman, gloria al Señor, qamkunawan corokunata akaykunanchikpaq. Pero en primer lugar, ñawichaykita qimchiykuy, brevepi mañakuykusunchik. Gracias, Señor. Gracias, Taytay. Qamtam yupaychayta munani. Qamtam alabayta munani. Pero mana merecinichu. Manam dignochu kani. Muchas veces, Taytay, kay chaypa imapas sasachakuyninkunaraqmi, Señor. Sunquypi batallakuna, Taytay, pero pampachaykuway, yanapaykuway. Imapas pantasqayta pampachaykuway. Qanmanmi chuya sunqu takiyta munani. Qanmanmi limpio sunqu takiyta munani, Taytay. Wischuruy tukuy mana allin saqrapa munayninta, aychapa munayninta. Hinaspayki, Taytay, chaskiykuway. Hinaspayki, Taytay, kay rato, Señor Dios mío. Yawarnikiwan, Taytay, mayllaykuway. Atiynikiwan, Señor, hamuy vidayman, sunquyman. Kay llaqtaykiman, Señor. Chaynapi, Taytay, hatun libertadwan alabanaykupaq, yupaychanaykupaq. Chaynapi hatun libertadwan, Taytay, qampa qayllaykipi kusikunaykupaq. Qayllaykipi yupaychaspa, Señor, presenciaykita tarikunaykupaq. Amaya, Taytay, Dios mío, tan solamente takiyniykupas yupaychayniyku kachun munasqaykuman hinachu, piensasqaykuman hinachu. Otaq por cumplir, Señor Dios mío, yachasaqku qam alabayta yupaychayta. Qamqa chuyam kanki, sapallan Diosniyku. Qamllam kanki chuya, sapallan hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Chaymi alabayta munani, Taytay. Chay chuya kaynikiman hina, chay hatun kaynikiman hina, Taytay. Pampachaykusqa chuya sunqu, limpio sunqu, Señor. Gracias, Taytallay, kaypim kachkanki. Ñuqaykuwanmi kachkanki, presenciaykim kaypi. Llakipayakuynikim sapakamapaq vidaykupas, Señor. Aleluya. Aleluya, Santo. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki, Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Aleluya. Gloria al Señor. Takisunchik corokunawanpas. Gloria al Señor. Bajamuchkan, bajamuchkan, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqanta ruranqa. Bajamuchkanñam Diospa atiynin. Bajamuchkan, bajamuchkan, bajamuchkan Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa. cumplinqa, munasqanta ruranqa, bajamuchkanñam Diospa atiynin, bajamuchkan, bajamuchkan, bajamuchkanñam Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa, munasqanta ruranqa, bajamuchkanñam Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa, munasqanta ruranqa, bajamuchkanñam Diospa atiynin. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, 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 sunquy ukupi. Munaychakuy, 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 sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, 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 sunquy ukupi. Munaychakuy, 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 sunquy ukupi. Aleluya, gloria al Señor. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, gloria al Señor. Paymi munaychakuyta munan sunqunchik ukupi. Gloria al Señor, aleluya. Ale, gloria al Señor. Vozniymi mana ancha aypanchu kurup takiptiy, kaykamallaya ñuqawanja, gloria al Señor. Continuasunchik, hermanonchik Miguelwan. Amén, gloria al Señor. Gloria a Jesús. Hinalla alabasun, gloria a Jesús, aleluya. Makikita huqariy chaypi wawqiypa pani. Gloria a Jesús, aleluya. Quizás hamuranki sasachakuywan, problemawan, pero kay horaspi Diosninchikta mañakuy, tukuy sunquwan mañakusun. Aleluya, ale maravilloso Jesús. Taytay hatunmi kanki, atiyniyuq, munayniyuq, Señor amado. Aleluya, Taytay mañakuyki, Señor, yanapawayku, Taytay sapakamata, Señor. Qanmi Taytay yachanki ima sunquykupi kasqanta, Señor. Wischuy Taytay iskayrayaykunata, wischuy Taytay pisipaykunata, Taytallay. Aleluya, Señor. Almaymi alabasunki, Taytallay. Almaymi adorasunki, Señor, Taytay. Qanllamanmi asuykamuykiku, Señor, maytataq risaqku, Taytay, qayllaykiman. Oh, maravilloso Padre. Taytay, chu Espirituykita, Taytay, chaqchurimuy. Aleluya, rimapayawayku, Taytay, sapakamata, Taytay. Maravilloso Señor. Taytallay, manam hinalla kutiyta munanichu, Padre. Aleluya. Almaymi alabasunki, Señor. Almaymi adorasunki, Taytallay. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, Hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. maskaqmi hamurqani, atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. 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 Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi. Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Gloria a Jesús, aleluya. Oh, maravilloso Jesús, aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias, Señor, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytay. Almaymi adorasunki, Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Gracias, Taytallay, gracias, Señor. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa wawqiy paniy ñuqawanqa kaykamalla. Gloria a Jesús. Haykam hamuranchik Diospa palabran uyarikuq. Gloria a Dios. Huk plato fuerte. Gloria a Cristo. Chaynaqa ñuqapa hatun bendición kay dirige Gloria a Jesús. Chaynaqa pastoranchikman pasaykusaq. Haykam saludanchik wawqiy paniy. Gloria a Jesús. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik llapaykichikta ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Pim kawsan? Payman kachun gloria. Alabay Diosninchikta, alabay, alabay. Kaypim kachkan Diosninchik. Kawsanmi taytanchik. Hamunchik wasinman. Amén. Tayta Dios yupaychananchikpaqmi. Kaypim Tayta Dios yuyarichiwanchik maymanta kasqanchikta imayna vidanchik kasqanta. Chaymi ñuqanchik yupaychanchik hatun Dios ñuqanchikwan kasqanman. Amén. Gloria al Dios. Hinallam ham yupaychanayki Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Amén. Saludanchik Álvaro Hinojosa. Amén. Aleluya. Mayta esposayki. Quedaramun. Amén. Pero hay kusikunin. Amén. Hay kusikunkichik hermanonchik Álvaro. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Sonia Vargas. Maytaq Sonia Vargas. Tayta Dios haminchasunki Sonia. al, también Median Sedano. Maytaq Median. Amén, Median, amén. Kaypim rikukunchik Tayta Diospa wasinpi. Amén. Aleluya, Tayta Diosmanmi ñuqanchik graciasta qunchik. Kay hatun Dios vidanchikta salvasqanmanta, kuyapayawasqanchikmanta kusisqam rikukunchik. Kay kay almakunam hamuchkan San Pedro lawmanta. Kusikunchikmi, amén. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kusikunchik. Amén. Chaynam hamuna anexokunamanta apamuna mañakuna. Sichuqa mañakunki almakunapaq Tayta Diosqa salvanja almakunata. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kachkan achkallaña kay redes sociales nisqanpi ñañaykuna. Aleluya. Amén. San Juan del Urigancho lawmanta Daniel Cruz, riqsinchikmi hermanunchik Daniel, karupiraq kachkan, amén. Saluduta apachimuwanchik Arequipa lawmantapas, amén. Ñañanchik Dominga Chino Figueroa, haykan kusikunkichik. Aleluya, Aide Luz Tito paypas, Samuel de la Cruz, Pucarbamba, maya chay llaqta Pucarbamba, Tayta Dios saminchachun chay llapallan llaqtata Pucarbamba nisqanta, Churcampa, Churcampa. Riqsinkichikchu Churcampata? Huancavelica law, amén, ña hayakamuchkankuña, saludamuchkankuña. Huancavelica, paykunaq uyarikunchu redes sociales, pero kunan uyarikuchkanchikña, amén, uyarikuchkanchikña. Ayacuchumanta, Andahuaylasmanta, amén, saludo hamun. Hamurqachu Huancavelicamanta, pero ña kunan ña chayamuchkanña. Haykan kusikunchik, amén. Saludanchik, aleluya, Bolivia llaqtata, Runasimi llaqtata, saludanchik Ayacucho, Pauca del Sarasara, hermano Manuel, hermano Ananías, chaylawpi paykunapas quechua rimaqkunawan, amén. Puno lawmanta Rufino Condori, amén. Haykan kusikunchik Rufino Condori, Yene Humareda, Alicia Escobar, Fernando Kisuru, Kisukuru, Rojas, Néstor Maraza, maymanta Néstor Moquegua lawmanta, Tayta Dios saminchachun llapallan Moquegua llaqtata, saminchachun Huancavelica llaqtata, saminchachun Ayacucho, Apurímac, may risqanchikman, may chayasqanchikman, Tayta Dios, aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna imayna Tayta Dios uqariwanchik ñuqanchikta, llaqtakuna saminchananchikpaq, amén. Llaqtakuna saminchananchikpaq, gloria a Dios, aleluya, amén. Saludanchik, amén, Pastor Freddy, a mi esposa Reina, paykunapas kanan, paykuna kachkanku, amén. Uyarikunqa quechuapi, paykunapas kachkan llaqta quechuapi, amén, aleluya. Gloria al Señor, San Sebastián niqpi, paykunapas quechuallapi predicachkanku, chay tukuy llaqtakuna kachkan Pararca, amén, Oyolo, imakuna sutiyuq achkallaña kachkan Pauca del Sarasara llaqta, quechua rimaq, chaymi qam kuyankichu almata preparakunayki. Tayta Dios hayawachkanchik, ñañaykuna, turaykuna, amén. Chisituta kara huk pastor, Puquio lawmanta huk pastor hamun, pero pay mana yachanchu quechuata, llakikun hinaspa nin, imaynaraq quechuata yachayman. Imaynaraq quechuata yachaspa ñuqa rimayman almakunaman, wak llaqtapi ñuqa kasqaypim Puquio lawpi, Lucanas lawpi quechua rimaqlla. Hinaspa pay, amén, munan quechua yachayta, pero kaypi kachkanku achka quechua yachay, quechua yachaqkuna, mana yari kanraqchu chay sunqupi Tayta Dios sirve. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Makiykita uqariy. Hinaspayki niy, papallay rimapayaway kunan tuta. Rimapayaway Taytallay, ira kama riwa vaya saya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay almakunata, papallay. Salvay almakunata, oh releve y kia saya. Taytay uqariway ñuqata niy. Hamuy sunquyman Chuya Espíritu, hamuy sunquyman niy. Aleluya, aleluya. Hamuy sunquyman niy, iglesia. Qampaqmi kay palabra, aleluya. Taytallay, Chuya Espirituykiwan huy wawaykikunaman. Llakipayaykuy, papallay, llakipayaykuy. Y releve ya, aleluya. Llakipayaway niy. Kay sunquyta qaway, wikchuy mana allinta. Aleluya, kuyachiway almakunata. Almakunam llakichkan, waqachkan, saqrapa makinpi. Quway Chuya Espirituykita, ñuqapas rimapayanaypaq. Palabrayki kay qillqayki ñuqapas rimanaypaq, Taytallay. Aleluya, adorayta yachay, yupaychayta yachay. Urikima riwawaya sile bebé. Manachu kanqa qampa kuyakuy almapaq, manam, aleluya, Tayta Dios vidaykita usanqachu. Chaymi qam necesitanki almakuna kuyay, almakuna llakipayay, aleluya. Yuyarinaykim qam maymanta Tayta Dios uqarisusqaykita. Irrequeyasaya. Hatun Dios, kawsaq Dios, almaymi alabasunki, papallay. Usay kay vidallayta. Usay kay vidallayta, taytay. Libertay, taytay, wischuy. Llapa supay, llapa mana allinta. Hamuy Chuya Espíritu. Aleluya, quechua rimaqkunaman. Santo Espíritu. Aleluya. Chaskikuy, ñañallay, chaskikuy, mañakuy, iñikuy. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Kunanmi rimasunchik ñañaykuna. Gloria a Jesús. Ima allinmi llaqta, jovenkuna, damakuna, caballerokuna, juntachikunman Chuya Espirituwan. Mana Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa wañu wañun kawsanki. Mana Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa, amén, manam kanqachu fuego vidaykipi, nitaqmi, aleluya, allintaqa takyayta atinkichu. Mal testimoniokuwan purinki, imayna achka yachanchik quechua rimaqkunata. Amén. Kayman hamun, uyarikun, pasakun, uyarikun, pasakun, pero mana chaskikunchu atiyta vidanpi. Pero qamqa maskachkanki Chuya Espirituta, chaymi kay wasimpi qam takyachkanki, hinallan takyanayki kay yuninchikpa wasimpi. Aleluya, mana Santo Espíritu vidaykipi kaptinmi amirunki. Amiruspaykiñataqmi aburrikunki. Tarinichu imatapas tarinichu nispa, imaynamá tarinki huchapiraq kaspayki. Maymanmi hamun Chuya Espíritu, chuya vida, chuya vidapi kawsaptinchik. Aleluya. Tayta Dios kuyaptinchik. Hinaspapas payta kasukuptinchik. Amén. Gloria al Señor. Kichaykusunchik. Amén. Amén. Llapallan redes sociales may kasqaykipi kichay Diosninchikpa qillqanta. Yachanayki kay qillqata qampas willanaykipaq. Ñuqanchikqa yachanchik Tayta Diosmanta willananchikpaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabaychik ñañaykuna. Alabaychik. Gloria a Jesús. Amén. Ñachu. Lucas capítulo 24, verso 45 al 49. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaynata niruspanmi Señorninchik Jesucristomanta willakamuchkan. Chaynata niruspanmi yuyayninkuna kichaykurqa. Aleluya. Qillqapa nisqanta entiendenankupaq. Hinaspanmi paykunata Jesús nirqa, Qellqasqam kachkan Cristoqa ñakarispa wañunanmanta, hinaspa kimsa punchawmanta kawsarimunanmanta. Chaynapi Jerusalenmanta qallaykuspa lliw nacionkunapi paypa sutinpi willakuptinku runakuna huchankunamanta wanakuspa pampachasqa kanankupaq. Chaynaqa qamkunam, nichkan discipulonkunata, qamkunam kaykuna rikusqaykichikmanta testigo kankichik. Qamkunamanmi Taytaypa prometesusqaykichikta kachamusaq. Chaykamayá kay Jerusalén llaqtallapi suyaykuychik, hanaq pachamanta hamuq atiywan pachallisqa kanaykichikkama, nispa. Taytay Diosllay, y requeyasay, aleluya. Niy Tayta Diosta entiendechiway, yuyayniyman kutirichiway. Taytay, yachasaq kay qellqaykita. Ñuqa munani atiyta niy. Aleluya, Chuya Espirituykita munani. Aleluya, aleluya. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Tiyachaykuy Tayta Diosta alabaspa. Kay wasinmanqa chayamunchik Tayta Dios alabananchikpaq. Amén. Tayta Dios yupaychananchikpaq. Chaypipas qam uyarikuchkanki Tayta Dios yupaychanaykipaq. Qam yachanayki ñañaykuna, turaykuna, huk hatun enemigo vidanchikpi, vidanchikpa contranpi hatarisqan kasqanta. Pitaq chay hatun enemigo? Satanás sutiyuq, saqra mana allin sutiyuq. Chaymi qam gloria a Dios ninayki. Aleluya ninayki. Sichu qam ninki gloria a Dios, aleluya, saqra ripunqa vidaykimanta. Wakinkunam ninku Cristowan purini, pero mana yachankuchu aleluya saqra reprendiyta. Saqrataqa reprendinayki vidaykimanta, wasiykimanta. Aleluya, sutiriqsillan saqra hamunqa, aleluya, chiryachisunaykipaq. Ama almakuna kuyanaykipaq, ama Tayta Diospa qillqan kuyanaykipaq. Tayta Diosqa ñañaykuna, turaykuna salvaykuwanchik hatun propositowan. Akllaykuwanchik. Akllaykuwanchik. Akllasqam kanki qam. Tayta Diospa akllasqanmi qam kanki. Aleluya. Pero imapaqtaq Tayta Dios akllaykusurqanki? Testigo kanaykipaq. Qam yachanki vidayki kikiyki vidaykiwan ima Tayta Dios ruwasqanta. Imatataq Tayta Dios ruwarqa? Millay huchamanta urqusurqanki. Hinaspa chuyarachisura, chuyayaykachisunki. Hinaspa Chuya Espirituwan quykusunki. Unqusqaykimanta sanoyarachisunki. Llaki llaki purisqaykimanta kusiykachisunki. Mana imayuq kasqaykimanta quykusunki. Aleluya. Kapuqniyuqña purichkanki. Kusisqaña purichkanki. Almaykipas qispisqaña purichkan. Imaraykun qispisqa purichkan almayki? Cristo vidaykiman chayamusqanrayku. Cristo vidaykiman chayamun. Ñañallaykuna, llapallan quechua rimaqkuna, ñuqanchik kay wasinman chayamunchik Cristo vidanchikman chayamusqanraykum. Sichu manachu Cristo vidanchikman chayamunman, imaynaraq purichkawaq? Amén. Maypiraq kachkawaq qam? Kunachallan horas takanakuchkawaq warmiykiwan, hospitalpi quizás UCIpi hanllarayaspa kachkawaq. Imaynaraq vidayki kanman? Pero kunanqa kusisqa kachkanki. Kuninqa Tayta Diosta alabachkanki. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Señorninchik Jesucristo discipulunkunata yachachirqa kay wiñay kawsaymanta. Imaraykum ñuqanchik kay pachapi kachkanchik, ñañaykuna? Imatataq maskachkanchik ñuqanchik? Imatataq munanchik ñuqanchik? Ñuqanchik munanchik almanchikta qispichiyta. Ayllunchikkunapa salvakunanta munanchik. Runakuna kay palabrata riqsinanta, ama huchapi millay llakipi runakuna purinanpaq. Runakunam purin millay llakipi, yachankichu manachu? Imaraykum runakuna purin millay llakipi? Huchanrayku. Huchanrayku. Chaymi Señorninchik Jesucristo nirqa discipulunkunata, qamkunam rimankichik wiñay kawsaymanta, huchasapakunam, amén, imatam wanakunanku chay huchanmanta, hinaspam musuq kawsayman yaykunanku. Gloria a Jesús. Señorninchik Jesucristo kaypi kachkaspa, aleluya, manaraq paykunaman Santo Espíritu hamurqachu, discipulunkunaman. Pero Señorninchik Jesucristoqa karqa Chuya Espiritupa llumpay huntasqa. Amén. Pay karqa runa hina, pero aleluya, huntasqa. Chuya Espirituwan huntasqa kaspanmi pay saqrata vencerqa. Amén. Saqra mana allin aparusqa maymanmi? Urquman, mana imayuq millay desiertoman aparusqa. Amén. Chaypi pay mañakuq risqa. Chaypi pay Tayta Dioswan parlaq risqa. Orakuq risqa chay. Amén. Ayunopi. Imayna ayunon karqa? 40 punchaw. Mana mikuspa. Fuerzayo. Pero ima atiywanmi pay chayna kachkarqa? Chuya Espiritupa atiyninwanmi. Chuya Espiritupa atiyninwanmi. Sichu qam Tayta Diospa makinpi victoriapi kawsayta munanki, sapallaykiqa manam atiwaqchu. Imaynam atinki Chuya Espíritu vidaykipi kaptin? Gloria, jovenkuna, llapallaykichik, maskay Chuya Espirituta. Maskay chiqapuni paypa makinpi kawsayta. Discipulunkuna kusisqalla karqaku paywan wichayman urayman hawka purirqaku, amén. Porque seguro kachkarqaku chay yachachikuq maestro paykun paywan kachkarqa. Saqra hamurqa payman venceyta atirqachu. Amén. Imarayku mana venceyta atirqachu? Chuya Espíritu vidanpi karqa. Gloria al Señor. Uyachkanki imaynam hamurqa huk gadareno, loco runa kay, millay runa. Llapallan llaqta, chay Gadara llaqtapi manchakurqa chay runata. Manchakurqa cadenakunawan imawanpas hapiyta, watayta munarqaku. Payqa atirqakuchu aswan manchakuqku, pakakuqku. Amén. Porque chay karqa gadareno, o sea, saqrapa juntasqa runa, runakuna manchachinanpaq, runakuna, amén, takananpaq, pinqachinanpaq kachkarqa chay Gadara runa. Lluqsiykamusqa. Amén. Llapachallan manchakurqa payta. Llapallan llaqta manchakurqa. Pero huk punchawñataq Cristunchik pasasqa chay Gadara llaqtaman. Chay Gadara llaqta Cristunchik riqsinanpaq. Chay Gadara llaqta waqaya maestro, waqaya Cristo Salvadorninchik uyarikusun imatataq rimapayawasun. Aleluya, ninanpaq. Pero chay Gadara llaqta karqa, amén, rumi sunqu. Yaqa hamkaqllapuni rumi sunqu. Ay, uyarichkan ima, aleluya, pero hinalla, hinalla, mana mejoranchu vidan. Gloria a Jesús. Hamunqa Santo Espíritu vidaykiman mejoranki. Manañam puñunkichu templopi. Manaña hansapakunkichu templopi. Manaña qillakunkichu wasinman hamuyta. Chaypi tuparusqa Señorninchik Jesucristo chay millay runawan. Pero chay runañataq rikuykuspa corriyllaña rispa ñawpaqninpi qunquraykusqa. Amén. Imatataq munanki? Imaykamataq tormentawanki Jesús? Ima ninanmantam chay? Señorninchik Jesucristopa qayllanpiqa saqraqa muyu, amén, manchakunmi Cristonchikta. Diosninchikmi autoridad ñañaykuna. Chaymi qam yachanayki, Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa hamunqam hatun atiy. Mana imatapas manchakunkichu, ni suwata, ni locuta, imatapas mana manchakunkichu. Sichu mana kanqachu qampi Santo Espíritu hamun huk loco, ayqirikunki. Ninqa wakchu cristiano ayqikuchkan. Satanás mancharichin. Mana chayna kachwanchu. Cristianokunaqa valiente kananchik. Chay locotaqa poder la sangre. Amén. Libertanayki chayta. Mañakunayki Santo Espiritupa Señorninchik Jesucristopa sutinpi wischunayki chay saqrata. Amén. Chay Gadara runa. Amén. Karqaya runa. Imata runa Satanás ya chay huchapi millay runa imaynaya karqa chay runa violadorchu, borrachochu, ima mamantachu, ima vidayuq karqa chay runa. Chay llapallan demoniokuna yaykururqa. Huchapakuptinmi demoniokuna yaykun runaman. Amén. Chaymi mamantapas sipin, suwakun, imaynapas huchaman yaykun, drogakun, traguta, millayllataña ruwan. Amén. Pipas cambiayta atinchu. Ni maman waqan, warmin waqan, mana atinchu cambiayta. Pero Cristo vidanman chayaramuspanmi libertan. Sapallanmi libertan, ñañaykuna, turaykuna. Cristo sapallanmi, aleluya, kusichisunki, libertasunki, hayasunki obranmanpas. Vidaykita cambianqa Cristo. Imatataq hamurwanayki, aleluya, qunqurinayki chay loco gadareno hina. Taytay, imatataq munanki ñuqa ruwanayta? Saqra rimapayasqa hinaspa nisqa, imanasqam amaya wischuwaychu. Yacharaña ya, mana allin Cristo maymanpas chayaykurqa, wischurqa runamanta. Fuera, Satanás, fuera, fuera. Unquqkunatapas sanoyachiy, unquqkunapas saqrapa munayninwan unqusqa karqaku, pay chayaspa wischuq unquqkunata. Chay demoniokuna yacharaña, ama wischuwaychu, wichus waka kuchiman apachuy, mana ñuqa munanichu kayna kaynalla puriytaqa, animalmanpas wischuway nispa nirqa. Amén, wischurqa. Imataq sutiyki? Legión, achka achkam kaniku kay runapi nirqa. Legión significa achka achka demoniokuna. Legionmi kaniku. Amén. Chay wischurqa. Chay runata libertarqa Cristo. Chayta libertaykuptin, gloria a Dios, chay karqa libre. Hinaspa imatam nirqa chay runa? Nirqa Cristo, qatisqayki may risqaykiman ya. Apakuway, apakuway, manam wasinman riyta munanichu. Qamllawanñam kayta munani. Qamllawanñam seguro vidayqa. Riqsirqaña imayna saqrapa makinpi kasqanta. Qampa yachanayki imayna saqrapa makinpi kasqaykita. Imaynam unquchisurqanki, imaynam waqachisurqanki saqra, imaynam penqayman apasurqanki mana allin. Chaymi qam hapipakunayki, llapallanchikmi hapipakunanchik Tayta Diospi, Cristopi, Chuya Espíritu vidanchikman chayamunan. Gloria a Dios, aleluya, alabay Diosninchikta. Hamuy vidayman, Cristo, Santo Espíritu ni. Señorninchik Jesucristo voluntadninmi, paypa voluntadnin ruwanayki. Wakinkunan kaypi, aleluya, tiyachkanku. Pero manam munankuchu Tayta Diospa voluntadnin ruwayta. Pero juntachikuy Chuya Espirituwan. Chiqapuni Chuya Espirituwan. Wakinkunam nin, ñuqapi kachkan Chuya Espíritu, pero mana manam kanchu señal Chuya Espíritu vidaykipi kasqanta. Señalmi kanan Chuya Espíritu vidaykipi kasqanta. Imataq chay señal? Mañakuptiyki lenguaskunapi qam rimanayki. Mañakuptiyki, aleluya, fuego chayamunan. Mañakuptiyki, aleluya, runakuna conviertikunan. Mana nichwanchu kaypi uyariwanchu, munankuchu, munankuchu, mana nichwanchu. Aleluya, siempre Tayta Dios usasunki vidaykita, Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa. Alabay Tayta Dios, alabay. Gloria a Dios. Chaymi paykuna kachkarqa manaraq Chuya Espirituwanchu, pero rikurqa, aleluya, imayna Cristonchik, amén, obrata suma sumaq ruwasqanta. Imaynam Lazarotapas wañurqaña, amén. Hayka punchaw wañusqa karqa? Tawa punchaw. Pitaq hatarichinman sepulturamanta tawa punchawmanta? Wakinninman yanqam chay, manam chaynachu karqa. Bibliaqa manam llullakunchu. Chaymi historia bíblica nisqan. Chiqanmi chay. Cristonchik, aleluya, amén. Lázaro riqsirqa pay, amén, Mariata, ay ayllunta, ñañanta, o wayqinta, imayna? Ñañanta. Amén. Paninta. Paninta. Lazaropa paninta. Marta María, riqsirqa amigon hina karqa, ayllu hina karqa. Amén. Paykuna kachkarqa piñasqa hina. Lazarota ña pamparurqakuña. Amigonchik Jesucristo, imanasqataq mana hamurqachu unquchkaptin. Chaynam kan achka runakuna. Ay, maytaq Dios, unquchkani, manataqyá sanoyachiwanchu. Maytaq mañakuni, uyariwanchu. Amén. Tayta Diosqa ma munan mam ruwanqachu munasqanchikman hinachu. Payqa ruwanqa paypa munasqanman hina. Pay glorificakuyta munarqa ñañaykuna. Chay ayllupi pay glorificakuyta munarqa. Hinaspanmi rirqa chay uyarirusqa Lázaro wañun pamparunkuña tawa punchawña. Pay risqa, paykunisqa, huy hamuchkan yachachikuq Jesús hamuchkan ñanpi. Imamantaña hamuchkan? Ña pamparunchikña Lazarotaqa. Pay nirqa Marta. Corrillaña rispa, imanasqa chayraq hamuchkanki Jesús nirqa. Ña amigoykiqa ña pampasqaña tawa punchawña. Hinaptin pay nirqa, ay Marta, manachu, amén, nirqa kay, sichu qam iñiwaq, amén, para el que cree todo es posible. Amén. Iñiqkunapaqa kanqam, amén, milagro. Chayta niyta munarqa. Amén. Gloria al Señor. Si tú creyeres, verás la gloria de Dios. Rikunki Tayta Diospa glorianta. Qanmi rikunki nirqa Marta. Ñuqanchik chaykunata rikunanchik Tayta Diospa glorianta rikunanchik. Haykataq rikunkichik Tayta Diospa glorianta? Sapa punchawmi rikuchkanchik Tayta Diospa glorianta. Aleluya. Vidaykim Tayta Diospa glorian. Imaynam vidayki karqa ñañaykuna? Wakin quechua rimaqkunam, sabes imata yachanku? Reclamayllata. Imanasqa? Imanasqa ñuqa wakcha kani? Imanasqa unquni? Imanasqa, imanasqa? Tapukuy kikiyki, imanasqamá? Huchaykiraykuyá. Mana Tayta Diosta kasukusqaykirayku. Munasqayki ruwasqaykirayku. Aleluya. Discipulonkuna chaypi kachkarqa, fariseokuna, religiosokuna. Señorninchik Jesucristoqa ruwarqa milagrokunata manam sapallanpichu. Payqa ruwarqa milagrokunata llapallan religiosokunapa qayllanpi. Imaynam ñuqanchikpas obrata ruwachkanchik llapallan religiosokunapa qayllanpi. Paykuna yachanmi imayna Tayta Dios obrasqanta kay obrapi, llaqtakunapi, may risqanchikpi, imaynam Tayta Dios salvachkan almakunata. Pitaq salvan almakunata? Manam qarichu ni warmichu, Cristom salvan. Santo Espíritu, aleluya, redarguyen huchamanta, amén. Hinaspa salvan. Chaypi kachkarqa achka envidiosokuna, amén. Chay piñakuqkuna mana kuyarqakuchu Cristota. Kay tiempopipas kachkanmi achka achka runakuna mana kuyankuchu Cristota, aswan chiqninku, piñakunku. Imatayá ruwan Cristo paykunapa contranpi? Ignorante chay runakuna, necio runakuna. Aswanmi Tayta Dios wañurqa paykunarayku. Aswanmi pay salvayta munan. Pero chay runakuna chiqnichkan, chiqnichkan. Chay religiosokuna chiqnirqa. Amén. Chaymi Cristonchik, aleluya, chayaykuspa. María nirqa, imaynataq rinki? Tawa punchawñam. Amén. Satanás usachkarqa vidanta. Imatam munarqa saqra? Ama chay milagro kananta. Chaymi ñuqanchik kananchik iñiyniyuq. Yachananchik imayna Tayta Dios hatun kasqanta. Gloria a Dios. Amari, amaña, amaña, nirqa, amaña, amaña, ñam tawa punchawña, asnachkanñachá. Amén. Ña ismurunñapas cuerpo. Asnarichkanña. Amén. Imaynam, amén, wakinkuna kuyan tayta mamanta, apaychikña, asnachkanña, enterramuychikña nispa. Oh. Gloria a Jesús. Chaymi pay nirqa mana kasurqachu. Hinaspañataqmi yaykurqa chay sepulturaman hinaspa qayarqa. Imayna ñuqanchikta wañusqa kasqanchikmanta qayawarqanchik. Huchanchikpi karqanchik wañusqa. Nisurqanki, María, Marta, ima sutiyki? Qayasurqanki fuerte, fuertita. Kaypim kachkani, taytay. Hamuy, hamuy, hamuqkunataqa ama wischunichu. Hamuy, hamuy, niwarqanchik. Chaypi nirqa Lázaro. Primero imatam ruwarqa? Mañaykukurqa Tayta Diosta. Amén. Glorificakuy, Taytay. Qayaykurqa Lázaro. Lluqsimuy, Lázaro. Amén. Ña rumipas kachkarqa chaypi. Lázaro haytamurqach rumita. Amén. Fuerzayuq qhari kaspa. Sa. Ah, imanirá runakuna. Yaw, imatataq ruwachkan Cristo? Hatarichichkan wañusqata. Payqa llumpay atiyniyuq, Santo Espiritupa huntasqa. Imam Santo Espíritu? Santo Espirituqa Diosmi. Diosmi. Chaymi alabanayki. Paymi ñuqanchikwan sapa punchaw. Aleluya. Amén. Amén. Chaypi rikuykurqaku. Watasqa kachkasqa chay. Discipulonkunata nirqa, paskaychik. Paskaychik. Ima ninanmantam chay paskay? Achkam kachkan creyentekuna, pero watasqaraq. Mana kanchu libertad Tayta Dios alabananpaq. Mana kanchu libertad Cristomanta rimananpaq. Mana kanchu libertad, aleluya ninanpaq, gloria a Dios ninanpaq. Mana kanchu. Pero maypitaq paskasqa kanqa? Tayta Diospa wasinpi. Maypim paskasqa kanqa? Tayta Diospa wasinpi. Chaymi qam Tayta Diospa wasinman. Maypi kaspaykipas wak llaqtakunapi, maylawpi, sichu kanki Limapi, kay aleluya, kay urqukuna kachkan, Cerro El Pino, kachkantaqmi kay 7 de octubre, San Pedro, 9, achkallaña urqukuna, chaymanta hamunayki Tayta Diospa wasinman. Sichu kachkanki Huancavelica, Ayacucho, maylawpi kasqanki, maskay Tayta Diospa wasinta. Chaypim Tayta Dios obrata ruwanqa vidaykipi. Sapallaykipaschu mana, aylluykipi, llapanpim, aleluya, Tayta Dios obrata ruwanqa. Necesitanchik Chuya Espirituta, ñañaykuna. Gloria a Dios. Entonces kaypim pay nichkan, aleluya, Señorninchik, amén. Aleluya. Nirqa imatam? Jerusalenmanta qallaykuspa. Pay maypitaq qallarirqa obra, kay obra Jerusalén llaqtapi. Maypitaq kachkan Jerusalén? Jerusalén kachkan Israel nacionpi. Chay Israel nacionmi Abrahampa, Isaacpa miraynin. Chay Egiptomanta lluqsimusqa hebreo llaqtam chaypi kachkanku. Arí, generacionkuna wañunña, ya achkaña kachkan nueva generación kunan chaypi. Chay Jerusalenpi kachkarqa Cristonchik discipulonkunawan. Chaymi kaypim qamkuna qallarinkichik obrata. Kaymantam qallarinqa iglesia. Maypim qallarin iglesia, ñañaykuna, turaykuna? Jerusalén llaqtapi. Chaymanta lluqsimurqa misionerokuna. Amén. Pitaq primer misionerokuna? Los discípulos, discipulunkuna. Chaymi nirqa, yawkuna, amam lluqsinkichikchu. Arí, kaymantam qamkuna lluqsinkichik Jerusalenmanta. Nacionkunamanmi rinkichik. Sutiypim willakamunkichik. Runakunata huchankunamantam willakunkichik. Wanakuspam pampachasqa kanqaku paykuna. Imataq ñuqanchikpa trabajon? Runakunata riqsichinanchik huchanta. Manam munanchu wakinkuna huchamanta rimanata. Paykunaqa chaynankuraqmi. Munankuchu. Pero hinallam rimananchik. Hinallam. Tayta Diospa voluntadninmi rimanayki, rimananchik, llapanchik rimananchik. Pero manam allinta rimankichu mana Chuya Espíritu vidaykipi kaptin. Mawlayaranki, manchakunki, katakatanki. Pero sichu hamunqa Chuya Espíritu, aleluya, valientemente hamrinki chay wasiman, chay warmiman, chay qariman, hinaspayki niyki, yaw, Cristo kutimunqaña, yaw, huchaykimanta wanakuy. Yaw, qamqa derechochalla richkanki infiernoman, wanakuy huchaykimanta. Huk punchawmi juicio kanqa vidaykipaq, wiña wiñay uku. Amén. Ima sutin infierno? Rawrachkaq tiqtiqmi chayanki ukuman mana kayta munaspayki. Almaykim tiqtinqa. Munanki chayta? Fuerte palabra. Pero sichu qam salvakunki, wak hanaq pachapim. Aleluya, qam kanki. Ángel hina. Cristonchik hina. Chipikyariqmi purinki. Aleluya. Amén. Allinchu Cristonchikpi iñikuy. Allinmi ñañaykuna, pero saqra mana allin willachkan runakunaman. Manam kanchu Dios, manam kanchu diablo, manam kanchu cielo, manam kanchu infierno. Ah, chayta qam ninki. Pero imanintaq kay qillqa? Imanintaq kay palabra? Kay palabramantaqa manam pipa burlakunmanchu. Mana puni ñañaykuna turaykuna, ni apu, ni wakcha, ni pipas, ni yuraq, ni gringo, ni pipas manam burlakunmanchu. Kay palabraqa ñañaykuna hukllam. Llapallan religionpaq. Pero ñuqanchikqa manam kanchikchu religionchu. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Dios serviq llaqta, Tayta Dios kuyaq llaqta, kawsaq Dios kuyaq llaqta. Gloria a Dios, aleluya. Wakinkuna niwanchik, maytaq religionniyki? Wa ñuqapa religion kanchik, qampa religionniyki. Chay santo patronniyuqkunapaqmi religión. Sichu qam kanki santo patronniyuq, santo patronayuq, qam kanki religioso. Ñuqaykuqa mana. Ñuqayku religiontaqa ña saqirunikuña. Ñuqaykuqa kawsaq Diosta yupaychaniku. Ñuqaykuqa paypa nisqanman hinam puriniku. Sichu qam mana purinkichu Tayta Diospa nisqanman hina kanki religioso. Qam kachkanki, ñuqam kani Movimiento Misionero Mundial, chay religioso. Pero arí, kay institución, pero manam chaychu ñuqanchikta salvawasun. Pin salvawasun? Criston salvawasun. Aleluya. Criston salvawasun. Chaymi payta qatikunanchik. Chaymi payta servikunanchik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Runakunam munanchu huchamanta, pero Cristonchikmi religiosokunamanpas llapallanman nirqa iskay uya nispa. Religiosokuna karqa chaypi leykuna yachaq, Tayta Dios qillqan yachaq, achka achkam kachkan kay mundopi ñañaykuna qillqata yachan. Kaypim nin, wakpim nin, kay Jeremiaspi, kay Apocalipsipi, qaway kayta, vidanrí imaynataq? Riman, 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 vidanrí asnachkan. Vidanrí llakipaq. Vidanrí infiernopaq. Manam rimayllachu. Kaytaqa kay nisqanman hinam kawsananchik. Sichu Tayta Dios nin, almakunata kuyananchik, kuyanayki. Obratam kuyanayki, kuyanayki. Huchaykimantam wanakunayki, huchamanta wanasqan kanayki. Chuya vidapim kawsanayki. Tayta Dios respaldasunaykipaq, Tayta Dios uqarisunaykipaq mañakusqayki Tayta Diosman. Aleluya. Mañakusqayki Tayta Dios chaskinanpaq. Hinaspa paymi, gloria a Dios, aleluya, qusunki. Chuya Espirituta qusunki. Hayka munankichik? Alabay Tayta Dios, alabay. Discipulonkunaman nirqa chaynatapuni. Ama qamkunaqa, chaynaqa qamkunam kaykuna rikusqaykichikmanta testigo kankichik. Ñuqanchik mana karqanchikchu Cristowan, aw? Pero kachkarqa pikunan? Discipulonkuna. Paykuna purirqa, qawarqa rimasqanta, imakuna ruwasqanta. Qawarqa. Hinaspa Cristo nirqa, yawkuna, qamkunam testigo kankichik. Qamkunam kanan quedachkankichik ñuqa hina runakuna salvanaykichikpaq, ñuqa hina runakuna yanapanaykichikpaq, ñuqa hina saqra wischunaykichikpaq. Uyarichkankichikchu? Nirqa. Ari, ari, nirqa paykuna. Qamkunamanmi, chaymi nirqa, qamkunamanmi apachimusaq o kachamusaq. Imata? Atiyta. Aleluya. Aleluya. Taytaypa promesanta kuyaqninkunamanmi Tayta Dios prometerjo, prometerun. Amén. Santo Espirituta, hatun atiyta. Hayka munankichik hatun atiyta. Hayka munankichik ñañaykuna. Aleluya. Chaymi qamkuna chay Jerusalén llaqtallapi suyanaykichik. Hanaq pachamanta hamuq atiywan pachallisqa kanaykichikkama. Chaypim sichu qam munanki Chuya Espirituta vidaykipi maskanayki kay wasimpi. Ma lluqsinaykiraqchu predicaq llaqtakunaman. Aleluya. Qam kaypi, gloria a Jesús, adoranayki Tayta Diosta. Hinaspa, gloria al Señor, suyananchik Tayta Dios prometikusqanmanta, hatun promesa. Pay prometikuspaqa quwanchikmi. Uyarichkankichu? Alabay. Qusunki. Imatan qusunki? Imatan qusunki? Atiyta, Chuya Espirituta, imapaq? Valiente kanaykipaq, ama mawla kanaykipaqchu, sino valiente. Ama, ama manchakunaykipaq, ama ninaykipaq, ahora imana, ay, kana chaskiruni Cristota, amiguykunaqa imatataq niwanqa? Aleluya niwanqachiki. Ima niwanqataq ña, ña, amigaykuna falda larga, waliriyuq purichkan, chay saqraqa imatapas nisunki. Pero qampa kanqa Santo Espíritu asikunki. Sichu mana kanqachu, ay, kayta niykuwan, ay, mejor amapas saqisanchu. Amén. Mejor amapas siguisaqchu nin. Mejor ima pinqaypi yaykuruni. Chaypikuna, mawlakuna. Pikuna mana Tayta Dios kuyaqkuna. Pero valientekunaqa imatapas nisunki, imatapas insultasunki, utaq rumiwanpas chamqasunki, valiente. Aleluya. Cristorayku ñakarisun, ñawpaqman risunchik. Paypas ñakarirqa ñuqanchikrayku ñañaykuna. Paypa, paypa ñawirurunmi kanchik ñuqanchik. Paypa llaqtanmi kanchik ñuqanchik. Paypa kuyaqninmi kanchik ñuqanchik. Hatun valorniyuqmi kanchik ñuqanchik. Mana ñuqanchik kanchikchu, amén, kuchichu ni, ni allquchu, mana. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtan. Nitaqmi kanchikchu chay huchasapa runakuna hinachu. Ñam chaytaqa saqirunchikña, hinaspa Tayta Diospa makinpi kawsakunchik. Kusisqa kawsakunchik. Hatun victoriapi kawsakunchik. Chuya Espíritu vidanchikman chayaramuptin. Santo Espíritu vidanchikman chayaramuptin. Haykañam Santo Espirituwan kachkankichik? Haykam kachkankichik Santo Espirituwan? Santo Espirituwan kaqkunaqa manam qipaman kutinmanchu. Mana punin kutinmanchu. Amén. Porque mana Santo Espíritu chay churarukun sunqupi. Hinaspa payñataq yachachin. Payñataq apan. Payñataq fuerzata qun. Payñataq yanapan ñañaykuna. Paymi yanapawanchik. Chaymi necesario Santo Espíritu mañakunanchik Tayta Diosta. Hamuy Santo Espíritu. Taytallay quway Chuya Espirituykita. Yanapaway. Arí ñuqapas kani testigo. Vidayta cambiarunki Taytay allinpaq. Allinpaqmi Tayta Dios vidanchikta cambian. Kay mundum purichkan mundo kay huchasapa runakuna. Cambiananchik, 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 mana cambiankuchu. Imataya cambianqaku? Amén. Imataya? Warmintachu imataya cambianqaku? Munduqa manam cambian atinmanchu. Cristom cambian. Sapallanmi cambian. Gloria kachun. Aleluya. Chaymi paykuna kasukurqaku. Haykam kasukunkichik? Chiqapmi ñañaykuna, turaykuna, valientekunaqa batallanqa. Mana ninmanchu kanan palabrata chaskiykun. Chaykamalla, ma munaymanchu, atiymanchu. Ya. Fallarunki. Cobarde kanki. Mawla kanki. Qamqa ma derechoyki kanchu hanaq pachaman chayanaykipaq. Hanaq pachaman chayaqkunaqa valiente. Mana manchakunchu ni tayta mamanta, ñañanta, turinta, ni warminta, ni pitapas. Hinaspaqa Cristota kuyan, Tayta Diosta kuyan, qellqanta kuyan, mañakun Tayta Diosta fuerte, maskan Chuya Espirituta. Chaysi paykuna, aleluya, mana lluqsisqachu Jerusalenmanta. kasukusqaku achka achka karqaku chaypi. Cristonchiktaqa ma hatirachu 12llachu mana. Cristonchiktaqa hatirqa achka achka. 500 chaymanta achka achka achka. Paykuna yacharqaña. Porque Señorninchik Jesucristoqa campañata ruwaq sapa punchaw. Campaña callipi. Callipi palabra. Callipi runakuna yachaq achka achka hatiq achka achka. Pay pastor ovejan hina achkallaña puriq. Gloria a Dios, aleluya. Entonces chay achka achkakuna wakinkuna mawlayarusqa. Haykalla quedarurqa 120. Pero paykunaqa perseverarqa. Hayka punchawcha, pero chaymanta chayamurqa atiy. Llumpay atiy hanaq pachamanta. Aleluya. Fuego hina chayaykamurqa. Achka achka, aleluya, chaskiykurqa chay atiyta. Principalmente Pedro el apóstol. Amén. Chay cobarde karqa, ay, mana yachayniyuq karqa. Imayna wakinniykichik mana yachayniyuq, aw? Llutanta pantachkan, pantachkan, imaykamanta pantanqa kay runa. Kay warmi imaykam pantanqa. Hasta Cristo vidaykiman hamunanta, hasta Santo Espíritu sunquykipi mandanankamam pantanki. Paywanqa manam pantachwanchu llumpayta. Chiqanmi Santo Espíritu atiyniyuq. Manam pantachiwasunchu payqa, allinmanmi apawasun. Chay maskay Santo Espirituta. Maskay Chuya Espirituta ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios. Chay hamururqa Santo Espíritu. Aleluya. Pedros, Señorninchik Jesucristo chakatasqa kananpaq niykurqa, qamkunam wakinniykichik mana hatiwankichikchu. Ñuqataqa saqiwankichikmi qamkuna. Sapallaymi ñakarisaq. Aleluya, pero mañapuwaychik nirqa Cristo. Pero ima nirqam Pedro? Mana ñuqa qamtaqa saqisqaykichu. Kuskam wañusunpas nirqa. Pedro, facillam rimay, aw? Rimaykur, rimaykur. Imaynanqampas ninki, hatikusaqmi, kaynasaqmi. Pero pruebacha chayaramun, mama atiymanchu. Mana ñuqa atiymanchu. Manan chay allinchu vidaykipi. Valiente kanayki. Chay Pedro, qanwanmi wañusaqpas nirqa, pero ña chayaramunña. Cristonchikta aysayta qallaykunku. Maqayta, golpeayta qallaykunku. Llaki llakipaq fuerte fuerteta ñakarichiyta qallaykunku. Humillayta qallaykunku. Payñataq mancharikun. Mancharikuspa pakaspalla, hawan pakaspalla. Llapallan runakuna paypa contranpi, Cristonchikpa contranpi. Qawaykunku Pedrota. Hinaspa nin, yaw, qamqa paypa amigonmi kanki, paywan purinki, manam riqsinichu. Pero Cristonchik nirqaña, amén, Pedro, Pedro. Ñuqa mañakusaq ama iñiyniyki faltasunaykipaq. Pero qamqa manaraqpas gallo waqachkanqachu, kimsakamañam negaruwanki. Yuyariy chayta, nirqa Cristo. Yaw, qampas kanki, manam, picha chay. Mana, mana, nirqa. Kimsakama negaykuptin, gallo waqayta qallarirqa. Chay yuyarirurqa nisqanta corriyllaña pasaspa waqakurqa. Waqakurqa pay. Hinaspa chiki nirqa ña manañam, aleluya, kaynaruni, fallaruni, iman saqra imaynaraq, amén, con aleluya, hatarirqa contranpi. Huchapakuptinchikqa saqram hamun mana allinkuna, valenkichu imapaqpas, kaynam kanki, llulla, mawla, chayna, masakiasunki. Chaymi qam valiente kanayki. Pero pay, aleluya, wanakurqa chay chay mana allinkuna ruwasqanmanta. Gloria a Dios. Chaypi, amén, rirqaku. Mayta? Jerusalenman. Chay aposento altoman yaykuykurqaku. Mana saykuspa mañakurqaku. Qampas mañakunayki mana saykuspa. Mana saykuspa. Mana pitapas qawaspa. Mana pitapas manchakuspa. Tukuy fuerzaykiwanmi qam maskanayki Chuya Espirituta. Chiqanmi kawsan Diosninchik. Chiqanmi Tayta Dios promesanta cumplen ñañaykuna turaykuna. Chay pay kachkarqa chaypi mana saykuspa, tuta punchaw mañakuspa, mañakuspa, chay hamururqa Chuya Espíritu. Hinaspam pay yuyarirqa, ñuqanchik kay Bibliata liyiykunchik, Chuya Espíritu vidanchikpi kaptin yuyachiwanchik qillqanta. Yuyarirqa Tayta Dios rimasqanta. Amén. Hamurqa nirqamiki atiyta chaskiruni. Hamus pay chura ña Santo Espíritu huntasqaña. Sintikun, yaw, manchakunichu pitapas. Kunan autoridadkunan willaykusaq, kay judiokunata nisaq, kaykunaqa asesino, paymi sipirqa Cristota. Yachachunku, kaykuna hatun huchapim kachin. Inocentita paykuna sipirun. Mana manchakuspa sayayku, qamkunam culpable kankichik. Qamkunam kachkanki ñakasqa. Kaynam kachkankichik. Rimayta qallaykurqa, runakuna katakatayta qallaykurqam. Hinaspa achka nisqaku, imanasaqkutaq kunan? Salvo kanaykupaq imatataq ruwasaqku? Iñikuychik. Iñikuspaykiqa aylluykipas salvom kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qam manchakuchkanki. Manchakuchkanki. Wakinkunam, amén, manam kanqachu mikunaypaq. Pitaq quwanqa? Aleluya. Trabajuymi valen más Cristomanta. Obramantaqa trabajuymi, qullqiymi valen. Chaynalla karunki, almaykitam pierderunki. Almaykitam pierdinki. Sichu qam primer lugarman churanki trabajuykita, qullqiykita, warmiykita, qusaykita, imatapas. Tayta Dios qayachkasunki, qam ima ninki? Ma munanichu. Chaykunaqa, aleluya, achachallaw. Mana ñuqanchik chaynachwanchu. Aswanmi agradecikuna, gracias Taytay. Ñuqata Taytay, aleluya, qayaykuwanki. Ñuqata Taytay, me has tomado en cuenta. Imaya ñuqanchik kanchik? No somos nada. A ver, wakintachik qayanman. Ñuqa kachkan achka hermanoykuna. Ñuqa nini Taytay, imanasqataq ñuqata qawawarqanki? Imaraykutaq? Imatataq qawarqanki sunquypi ñuqata? Ñuqata Taytay. Kachkan hermanaykuna, warmikuna, qarikuna, pero ñuqata. Imarayku? Gracias Taytay nini, gracias. Gracias nini. Qam gracias ninkichu. Qam gracias ninkichu. Gracias ni imata qam kanki. Tayta Dios akllarukusunki. Aylluykimanta imamantapas akllarukusunki. Kusa tukunkira. Ay munanichu. Mana ñuqaqa. Mana. Dioschu mikuchiwanqa. Chayqa blasfemachkanki. Dioschu valen wakinkuna. Pitaq quwanqa mikuyta trabajanay paychu quwanqa. Hermanachu quwanqa mikuyta. Pitaq mikuchiwanqa. Ya, eso es blasfemia. Hatun huchapakuymi. Eso hasta chay runa, millay runakunapa chayna rimanchu. Cristiano kachkaspayki millayta rimachkanki. Wanakuy chaymanta. Tayta Dios yachanmi sunquykita. Imaynan qam aparentemente kachkanki, pero sunquykiqa kachkan huk lawpi. Wanakuy chaymanta. Kuyay Tayta Diosta, respetay Tayta Diosta. Aleluya. Ni kanchu Santo Espíritu vidaykipi. Wakinkuna nin, kanmi Santo Espíritu nin. Ñuqapim kachkan Santo Espíritu. Ima Santo Espíritu kanqa? Rebelde runapi, rebelde warmipi. Mana Santo Espíritu vidayki kaptinqa hawkalla kawaqchu. Mañakuchkawaq, ayunakuchkawaq, urqukunaman richkawaq, almakunata maskachkawaq. Hinaspa niwaq Taytay gracias kay privilegiomanta. Wakinkunam nin, ñuqa, ñuqa, haykata pagawanqa? Haykata pagawanqa? Manam runachu pagasunki. Tayta Diosmi allinta pagasunki. Tayta Diosmi allinta pagasunki. Gloria a Dios. Ñuqa qallarichkarqani ñañaykuna, willasqaykichik, ya? Qallarichkarqani 28pi kay quechuapi predicayta. Chay tiempoqa ya kanan wata 20 pusqunniyuq, haw? Pusaqniyuq. Pusaqniyuq. Cumplichkanchik 29 años. Entonces chay qallariyninpi ñuqaqa llamkachkaniraq estadopi llamkarqani. Trabajoy karqa tutallamanta tardiman. Amén. Tutallamanta riq kani tardemanpas colegioman del estado. Hinaspa las 5 de la tarde kanay karqa 28pi. Sapa punchaw hamuq kani taxiwan, taxiwan, taxiwan. Chaypi gastaq kani qullqiyta. Hinaspa huk punchaw nini, diaconisata nini. Yaw, Mari Cerdán karqa na diaconisa. Nini diaconisata, Mari, imaykamataq qullqiyta ñuqa gastasaq? Manachu pastor yanapawanqa? Ñam kay pachaktaña, iskay pachaktaña gastachkani. Payñataq niwan, "Shh, ama chayta rimaychu. Imanasqa chiqanmiki chayqa gastachkani", nispa. Qallarichkaraniyá, manaraq karqachu madurez. Gastachkani. Amén. Ni chayqa yachachunchu, yanqataq yacharunman Pastor Rodolfo. Sichu qam chaynata rimarunki, privilegioykitam chinkarachinki. Privilegio, imaynata ni yacharanichu privilegio kasqanta. Aswan ñuqaqa kachkarqani, amén, ya obligada hina, sacrificada hina. Ay, llumpa llumpay sacrificio, rinay huktawan, sapa punchaw, martes hasta domingo, martes domingo. Gastaspa, gastaspa. Taxi, taxi, taxi. Santa Catalinamanta taxi hamun La Victoria. Ni wasiytapas rirqchu kani, corriyllaña hamuq kani. Chaymanta yachachiwarqa pay, manam privilegio. Hina gastay nispa. Tayta Diosmi kutichipusunki. Amén. Tayta Diosmi kutichipusunki niwan. Entonces chaynalla kaptin, mejor amapas trabajasaqchu. Renunciayta qallarini. Tayta Dios kutirachipuwan achka achkata ñañayku. Gastakuni, gastakuni obrapi, Tayta Dios qupuwan. Tayta Diosmi qupuwanchik. Chaymi ñuqanchik ninanchik, Taytay, gracias kay privilegiomanta. Wakinkuna hapirukunku. Amén. Kanchu qullqi? Kanchu, kanchu. Amén. Aleluya. Ñuqapam kay, ñuqapam. Ima qampa? Ima ñuqanchikpi kasqan obrapa. Obrapam. Chay wasiykim obrapa. Chay carroykim obrapa. Pastor Freddy, obrapam chay carroyki. Ñuqapam carrollayqa ama obrapachu. Mana, mana. Ñuqapas carroy kachkan obrapañam. Vidaypas obrapa, wasiypas obrapa, lliw, lliw obrapa, qullqiypas imapas kanman. Aleluya, obrapam. Pimantataq ñuqa chaskirqani? Pitaq warqa ñuqaman? Tayta Dios. Wañuspay apasaqchu chaykita imallatapas? Ma apasunchu. Aswanmi niwasun Tayta, imatataq ruwarqanki ñuqa qusqaywan? Imatataq ruwarqanki? Wasi qusqaywan samachirqankichu? Sirvullatapas, sirvallatapas kamachirqankichu? Chay chakrakunata qurqayki, tarpukurqanki, a? Tarpukurqanki papata, tarpukurqanki cebadata, uqata, tarpukurqanki sarata. Apamuwarqankichu? Pimantaq apasaq? Tayta Dios serviqninman. Chaymi Tayta Dios nirqa, ñuqa yarqaymanta karqani, mikuykachiwarqanki. Ñuqa kaynarqani, munankichu? Mana imas apayman. Mana qullqisapam wak warmiqa. Imataq qusaq payman? Aleluya. Haykam alabankichik Tayta Dios. Aleluya. Ima Tayta Diosmi quwanchik ñañaykuna. Mundom hapinku. Mundo. Ninku. Mana. Conviertikuyta munanichu. Tayta Diosqa palabranpi nin diezmanayki. Diezmayta munanchu. Wakinkuna kimsa tawa trabajoyuq. Ama yachachunchu. Kachkanñam kaypi. Huk hermano nisqa, allintam ganachkani. Hermana Yanina pakaspalla quykusqayki diezmuyta ama yachachunchu siervo. Pipas ama yachachunchu nispa. Taytas yachachun ima hukwan hayka gananki ima ima ñuqata ima hukwan. Amén. Qamchiki trabajakunki. Amén. Ñuqa nis ñuqa qawanichu diezmokunata haykatachus qunkichu manachu ima Tayta Dios yachan. Ñuqa preocupacionniy chaymanta kanchu. Mana wakin iglesiakunapi nin sutinku kay miembrokunam huk mana diezmanchu huk diezmarun churankunapi. Imam sutin? Pizarrapi, papelpi, achkata propaganda hinata chayaykunki. Abril, mayo, junio, julio, moroso. Ima moroso? Mana diezmanchu. Kayñataq fiel. Mana kaypi chayna kanchu. Diezmankichu, manachu, imaynaya? Qam yachanki. Pay qam yachankim. Diezmayqa bendición kasqanta, ofrendayqa bendición kasqanta. Mana kasukuy ñakasqa kasqaykitapas. Mas pobre, wakchan kanki mana kasukuspayki. Ama manchakuychu. Huy Tayta Diosman. Niypa pay qampam kay. Pay kutichipusunki allinta. Allinta ñañaykuna. Chaykuna chaykunam ñuqanchik llampu sunqu, chuya sunqu kananchikpaq necesitanchik Señorninchik Jesucristo vidanchikpi, sunqunchikpi kananta, Santo Espíritu sunqunchikpi kananta. Amén. Chaypim Hechos capítulo 1 verso 8, chaypi hamukurqa Santo Espíritu. Chaytam qam yachanayki. Sichu qamta tapusqayki, may maypitaq kachkan, may textopitaq kachkan Santo Espíritu wichikamusqan? Imatataq qam niwanki? Hechos capítulo 1 verso 8 chaypi. Chaskirunkiñachu? Haykataq kaypi chaskirunkichik? Ama llullakuspa, yachanmi Tayta Dios. Santo Espirituyuq. Hukchallachu kaypi? Hay duda, ¿no? Ñuqa ninayki. Sayarinayki lenguaskunapi rimaspa. Aleluya, ñuqam, ñuqam nispa. Sutiriqsilla. Alabanki Tayta Diosta. Necesitanki Chuya Espirituta. Qusayki chayamunanpaq. Amin kayman, warmiyki, wawaykikuna llapallan. Tayta Diosta servinaykipaq llapa llapachallaykichik. Gloria a Jesús, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñañaykuna, qamkuna, ñuqa llapanchik chuya vidapi kawsananchik. Kay cuerponchikta cuidananchik. ¿Sabes imaraykum? Ninmi apóstol Pablo, kay cuerponchikqa templo del Espíritu Santo. Amén. Chaymi cuidanayki. Trago tomaymanta, huchapakuymanta, millay kay umaykipi, sunquykipi kananmanta. Kananmi chuya. Hamunqa Santo Espíritu limpian vidaykita. Hamun Cristo vidaykiman yawarninwan limpian. Chuyachisunki. Chuya, chuyayachikuy. Asuykuy Tayta Diosman. Mañakuy Tayta Diosta. Aleluya. Mañakuy. Musuq kawsayta qusunki Tayta Dios. Amén. Manachu qamkuna yachankichik Diospa templon kasqaykichikta, chaynataq Diospa Espiritunpas qamkunapi kasqanta. Qamkunapi kasqanta. Manam ninachu yachasqanta. Qamkunapi kasqanta. Qampa sunquykipi Santo Espíritu. Entonces, sichu kachkan Chuya Espíritu vidaykipi, manaña huchapakuwaqchu. Santo Espíritu sienten sunqunpi, uyariy kayta. Santo Espíritu ñuqanchik imaynam sientikunki pipas insultasuptiyki. Sientikunkichu Nazaria? Amén. Aleluya. Sientikunkichu hermananchik Guillermina sunki? Ah, manañam risunchik. Ay, hayma piñakusunki. Manam qanwan rimasaqñachu. Qamqa kayna kaynam kanki. Insult chayna sientichisunki. Chayna Santo Espíritu sientikun. Kan sentimiento paypa. Chay kusikuntaq allin kawsaptinchik, payta glorificaptinchik, chuya vidapi kawsaptinchik. Chaymi wakinkuna huk tiempo karqa Santo Espíritu, pero piñarachin. Pasakunmi Santo Espíritu. Llumpay chuya, llumpay santo. Chaymi ñuqanchik, sichu ña Santo Espíritu vidaykipi cuidakunayki. Sichu imatapas mana allinta ruwarunki, wanakunayki. Santo Espíritu hamuy vidayman ninayki. Achkam kaypi kachkanku ninku kachkan Santo Espíritu, pero manam kanchu. Porque mana uyarinichu lenguaskunapi rimaqta, nitaqmi kuyakuynin kanchu, obrapaq mana puni allintachu kanchu testimonio poderoso. Testimonio poderoso kanan vidaykipi. Amén. Chay sunquykipi, ruwasqaykipi, amén, imaynaña rimaptiyki, aleluya, sutiriqsilla. Imanirqam Tayta Dios? Por los frutos los conoceréis. Ima ruwanki? Sichu qam gustanki Tayta Dios obranta, ña Santo Espíritu qusunkiña Santo Espíritu. Qam kuyanki kay chuya vidata. Cristopi kawsaspaqa munananchik chuya vidata ñañaykuna. Aleluya. Amén. Señorninchik Jesucristo nirqa kallpanchakuq Chuya Espiritun ñuqapa sutiypi Taytaypa kachamusqanmi. Ichaqa qamkunaman tukuy imata yachachisunkichik. Hinaspam tukuy ima nisqaykunata yuyachisunkichik. Juan 4:26. Pim pay? Kallpanchakuq Chuya Espíritu. Juan 14:26. Juan 14:26. Kallpanchakuq Chuya Espíritu. Ñuqapa sutiypi. Aleluya. Tayta kachamusqanmi. Ichaqa qamkunaman tukuy imata yachachisunkichik. Hinaspam tukuy ima nisqaykunata yuyachisunkichik. Aychaqa qunqarunki aychapiqa, pero espiritual qam kanki, yuyanki, kusikunki, kusikuywan ruwanki Tayta Diospa obranta. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñañaykuna maskanayki. Haykam maskankichik Chuya Espirituta? Maskanayki tukuy sunquykiwan. Pitaq bautizakun? Amén. Kachkasqas historia kachkan Mateo 3:11. Imataq pasachkarqa chaypi? Imam pasachkarqa? Juan Bautista bautizachkarqa. Imapi? Yakupi. Maylawpi? Río Jordán sutiyuqpi. Jordán mayupi. Manam chayqa cuentochu. Chay Jordán mayuqa kachkan cercallapi, Israel cercallapi. Chaywanmi riyta munachkani ñuqa. Manachu qam bautizakuyta chaypi munanki? Amén. Aleluya, ni hawaylla haway, ari ñuqa bautizasqaña kani. Yakupi, espiritupi, iskayninpi. Imayna matrimonio civil, religioso. Wakinkuna civil llaraq kachkan. No hay todavía ese religioso hermoso. Chaynam kay camino. Matrimonio civil, religioso. Matrimonio civil, yaku. Religioso, poder de Dios. La presencia de Dios. Aleluya. Chaypi ñañaykuna. Amén. Yachachirqa Juan el Bautista. Amén. Amén. Chay yachachirqa wak hamuchkan. Ma ñuqa dignuchu kani kay sandalian paskaykuypas mana. Amén. Paymi qamkunata ñuqa bautizachkaykichik yakullapi. Yakullapi nirqa. Pero hukmi hamuchkan Chuya Espiritupi qamkunata bautizasunkichik. Hayka munankichik? Hayka munankichik? Alabay Diosninchikta. Chaypim yachananchik pim bautizakun. Manam runachu. Qamkuna kachkankichik siervokuna, ministrokuna mañakun. Amén. Bautiza, yakupi bautizakuptiyki. Pero chay yakupi qam chaskiruwaq Chuya Espirituta. Utaq kaypi alabaspayki maypipas, wasiykipipas, may cuartoykipipas, altarpipas, maypipas. Qam mañakunki hamuy vidayman, Santo Espíritu. Huntaway, bautizaway Cristo. Mañakunki, bautizasunki. Pero vidaykita riqsikunayki imayna kasqanta. Imaynam vidayki? Imaynam vidayki, ñañallay, turillay? Chiqapchu kuyanki Tayta Diosta? Chiqapchu serviyta munanki Tayta Diosta? Chiqapchu kasukunki Tayta Diosta? Chiqapchu allinta qatikuchkanki? Mana piñakuspa, kusikuywan, ñakarispapas, wakcha kaspapas, pero kuyaspa Tayta Diosta. Qusunkim Santo Espíritu mañakuptiyki. Pim bautizakun? Cristo, alabay Tayta Dios. Aleluya. Chaymi nin kay palabra Mateo 3:11, ñuqaqa huchaykichikmanta wanakuptiykichikmi, ima nirqam amén Juan, huchaykichikmanta wanakuptiykichikmi ñuqaqa yakuwan bautizaykichik. Imam necesitakun amén bautizakunapaq yakupi? Chuya kay, huchaykimanta wanakuspa. Gloria al Señor. Qamkunañataqmi Chuya Espirituwan bautizasqa kankichik. Piwan? Cristom bautizasunkichik. Ñuqaqa huchaykichikmanta wanakuptiykichikmi bautizaykichik yakuwan. Pero hamuchkan kaypi hatun. Amén, poderoso Cristo. Paymi bautizasunkichik. Haykan kusikunkichik ñañaykuna? Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Aleluya. Amén. Chaymi nirqa, sichu kanqa problema, kanqa imapas, kaywan tukusunchik. ¿Ah? Nirqa Cristonchik, aleluya, Cristo hamuspanmi qamkunata yachachisunkichik. Juan 15, 26, 27. Ichaqa kallpanchasuqniykichik, kallpanchasuqniykichik, chiqap espiritum Taytapa rantinpi kachamusaq. Paymi ñuqamanta willasunkichik. Qamkunapas ñuqamantam willakunkichik. Qamkunaqa qallariyninmantapunim ñuqawan karqankichik. Ima sumaqmi kay palabra, ñañaykuna. Huktawan nichkan Cristonchik, hamunqan consolador. Tayta Dios kachamunqa. Paymanta hamuqmi. Maymantam hamun Santo Espíritu? Diosmantapuni. Espíritu de Dios, chaymi Santo Espíritu. Aleluya. Aleluya. Qamkunataqmi testimoniota, testimonio kankichik. Aleluya. Testimonio, testigo kankichik. Qallariyninmantam qamkunaqa ñuqawan kachkankichik. Yachachirqaykichik kayta. Qamkunapas yachankichikmi ñañaykuna. Qallariymanta yachachirqaykichik ñuqapas. Necesario Santo Espíritu vidanchikpi kanan. Hayka munankichik Santo Espirituta. Sayariykuychik, hinaspaykichik wanakuychik. Imaynaya vidayki ñañallay turallay. Haykakamataq uyarichkanki kay sumaq mensajeta. Hinalla, hinalla. Pero kunan niy Tayta Diosta papallay Diosllay. Urrikima arriba yasaya. Chiqaptapuni quway iñiyta niy. Huchaymanta wanakuni. Urri leve saya. Sichu Tayta Dios rimapayasunki kurririmuya. Imam chayllapi quedachkanki. Qillachu kanki, imam kanki qam. Yachanki Tayta Dios rimapayasusqaykita. Hinaspayki kay altarpi niy Taytay chiqapmi ñuqam chayna kachkani. Mana iñiyniyuq. Ñuqam Taytay desagradachkayki vidaywan, simiywan, ruwasqaywan. Pampachaykuway niy, pampachaykuway Taytallay, pampachaykuway. Qam riqsiwankim papallay. Y requema arriba vaya saya. Taytay, hamuy vidayman. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Aleluya. Qhaway aylluyta Taytallay. Qhaway imayna kawsasqanta. Imayna viday kasqanta yachanki. Oh Jesús. Mañakuy mamay, mañakuy. Mañakuy papay, mañakuy sunquwan. Oh relevey kima arriba yasaya. Taytallay Diosllay. Kaypim kachkanki papay. Saminchaway niy. Saminchaway taytay. Quykuwarqanki Campo Blancota quykuwarqanki. Kuyakuyniykiwan qamta servikunaypaq. Hamuy Santo Espíritu. Kuyakuyta quway almakunapaq. Kay quechua rimaqkunapaq especialmente. Kuyakuyta quway. Qhaway llaqtayta. Imayna kawsasqanta yachanki. Qhaway aylluyta. Imayna paykuna. Taytay ñawiykipi, qayllaykipi, millay huchata ruwanku. Mana kanchu manchakuynin, taytay. Salvay chay almakunata. Salvay. Yachachiy, taytallay, yachachiy. Oh, Jesucristo. Qhaway, taytay, sunquyta. Musuq sunquta quway niy. Chay redes sociales ukupanta. Uyarikuqkuna qunquriy chaypi. Hinaspayki niy, taytay, necesitayki. Cristo hamuy vidayman. Urquway kay mana allinkuna purisqaymanta. Taytay, salvay almayta niy. Riqsikunin huchayta, taytay. Riqsikunin millay kawsasqayta. Taytallay, iskay warmiyuq, kimsa warmiyuq purisqayta. Llulla kasqayta, borracho kasqayta, iskay yuya kasqayta. Qam yachanki, taytay, kay mamacha taytachakunapa qipanpi hapipakusqayta. Runa kusa tukuq purisqayta, taytay, yachankim. Hamuni, taytay, chakiykiman niy. Llakipayaykullaway, taytay. Cambiay vidayta niy, cambiay vidayta, papallay. Oh, requema arriba yasaya. Rimapayay, Tayta Diosta, adoray, Tayta Diosta, kikiyki rimapayay. Chaypim kachkan, laduykipi kachkan Cristo. Aleluya, aleluya. Oh, gloria kachun qanman, taytay. Oh, gloria kachun qanman, taytallay. Wanakuy huchaykimanta, wanakuy. Niy, taytay. Qallariyninpi hina, taytay, ima nirqankim apostolkunata? Qamkunam karqankichik ñuqawan qallariyninpi. Kaypim kachkan achka qallariyninpi. Qallariyninmantapacha Tayta Diosta servikurqa kusikuywan. Manaña kanchu chay kusikuy. Aleluya, pampachaykuy papallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay taytay, salvay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria Jesús. Kaypim kachkanki nisunchik. Adorasunchik Tayta Diosta. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkan Tayta Dios. Kaypim laduykipim kachkan. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, adoray Tayta Diosta. Adoray Tayta Diosta. Cristo, kaypim kachkanki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, haykatam kuyayki. Mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman. Imaynaraq Oh, Jesús, salvay taytay. Irrakama riba vayasaya. Juntay Chuya Espirituykiwan. Juntay Chuya Espirituykiwan. Mana qanwanqa papallay. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki taytallay. Urakama arriba vayasaya. Aleluya. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta achinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa papallay. Oh, rekeme rebebe. wañurullaymanmi. Yanapaway, papallaymi, yanapaway. Necesitayki, taytay, sunquypi. Chuya Espíritu amuy vidayman ni. Mañakuy, hayakuy, juntasunki, Tayta Dios. Irakama riba waya saya, juntay taytallay, Chuya Espirituykiwan. Mañakuy, mañakuy, renovakuy ham. Aleluya, mana rimankichu lenguaskunapi. Aleluya, rimay kunan. Aleluya, ni papay renovaway. Renuévame, ni, renuévame. Wañusqa kachkani, taytay. Yanapaway. Llakipayaykuway. Allinta servikunaypaq qamta, taytay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Amén y amén. Aleluya. Abraza ñañaykita, turaykita. Aleluya. Tayta Diosmi kuyawanchik. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Amén. Kusikunchik. Aleluya. Audiencianchik. Gloria a Jesús. Argentinamanta. Haykam saludankichik Argentinata. Aleluya. Rey Cleder Espinosa, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Argentina. Ñuqa sunquypim kachkan Argentina. Haykataq riyta munankichik Argentinata. Kachkanmi chaypi servicio en quechua, Argentina, Chile, chaykunapi. Amén. Así que saludos, Rey Cleder. Hampa saluday llaqtata quechuakunata. Amén. Hamuychik kay Perú llaqtaman, ñuqayku parisaqku Argentinaman. Amén. Argentina, Buenos Aires. Amén. Sofía Sinsaya del Cusco. Amén. Aleluya, Sofía. Ñam fiesta chayamuchkanña. 25, 26 de agosto. Kanqa fiestanchik. Sabino Quispe, Tayta Dios saminchasunki. Oscar Cipriano, Ayaviri, Tayta Dios saminchachun Ayaviri, sur del Perú, Puno. Amén. Pastor Gavino, llapallan siervokunata saludani chay llaqtakunapi. Amén. Aleluya. Jonathan Apaza, Maribel, Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki, hijita. Amén. 28 Julionchikta, payqa saluda makichaykichikwan, ñuqanchikpas saludanchik, chaskikunchik saludota. Amén. Maribel Tikyakuri, mamaykitapas saludaykapuway. Melissa, Patricia Cárdenas, Rosa Pérez, Sergio Condori, Tayta Dios saminchachun. Pastor Francisco Pillaca, Tayta Arequipamanta, amén. Llapan Arequipata, Pastor Josué Carruz, llapaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik. Ñam Cristo kutimunqaña, amén. Aleluya. Samuel Rojas, amén. Mañakunchkan, pide oración. Manvalinichu, allinichu nin, amén. Makichanchikta uqariykusunchik, llapaychik qamkunapas, kachkanchu qamkunapaq necesidad, amén. Papallay Diosllay, Cristopa sutinpim, papallay mañakuykiku. Para Samuel Rojas, aleluya. Qam yachanki imayna pay kawsasqanta. Qamqa taytay llakipayakuqmi kanki. Qamqa taytay kuyapayakuqmi kanki. Sichu pay taytay mañakuchkan. Mana allin kawsasqanmanta qipaman kutisqanmanta. Kunan yari taytay qam. Aleluya, pampachaykuy huchanta. Uqariykuy kay wawayki Samuel Rojas. Urriquila wayasaya. Illapallanta mañakuqkunata. Allinman kutirichunku qamman. Allintaña kawsachunku Chuya Espirituykiwan. Quykuy papay llapallan mañakusqanman. Aleluya, qampa gloriaykipaq. Kay obrayki avanzananpaq taytallay. Gracias kachun qamman. Gracias papallay. Aleluya. Gracias, gracias. Gracias taykan junkichik. Gracias papay nichik llapaykichik. Gracias papay. Gracias. Amén. Chaynam despedikuy niku qamkunamanta llapanchik haykam despedikunchik. Amén. Audiencianchikmanta. Amén. Wak Perú, aleluya, Huancavelica, al Puno, gloria al Señor, Bolivia, Argentina, amén. Aleluya, chaypin kachkan quechuakuna. Pero Tayta Dios saminchachun. Ña Cristo kutimunqaña huk punchaw kasunchik llapa challanchik maypi hanaq pachapi. Amén. Aleluya, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén y amén. Pim kawsan? Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.